والإفادة والاستفادة والحسنة تمسك بكتاب الله وسنة رسوله ابتغاء أجل قربه وثوابه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله وسلم خصوصا إلى روح الإمام قطب الإرشاد والعباد الحبيب عبد الله بن علي محمد الحداد وإلى روح الحسين عبد الله بن الشاتر وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن أمر هذا كان سابقا ولهكم من تصدق في من عبد الله ومن عبد الله فيه إن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah, insyaallah kita sambung kembali pengajian kitab Adab Sulukul Murid. Ini adab-adab mengenai akhlak atau adab akhlak untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sampai pada muka surat 88 bawah sekali ya. InsyaAllah kita baca yang Arab dulu, muka surat 89. Berkata penulis, berkata Syekhul Islam Qutbul Da'wah Al-Irsyad Al-Habib Abdullah Al-Haddad dalam kitabnya Risalah Adab Sulukul Murid. Wa'alam anna rizqa muqaddarun wa maksumun faminal ibadi man busita lahu wa busi'a alaih wa minhum man duyika alaihi wa kutira wa hikmatun minallah. فإن كنت أيها المريد من المقتر عليهم فعليك بالصبر والرضا والقناعة بما قسم لك ربك وإن كنت من الموسع عليهم فأسب كفايتك وخذ حاجتك مما في يدك واصرف ما بكي في وجوه الخير وسبول البر واعلم أنه لا يتعين على الإنسان إذا أراد الدخول في طريق الله أن يخرج من ماله إن كان له مال أو يترك حرفته وتجارته إن كان محترفا أو متجرا بل الذي يتعين عليه تقوى الله فيما هو فيه والإجمال في الطلب بحيث لا يترك فريضة ولا نافلة ولا يقع في محرم ولا فضول لا تسله الإعانة به في طريق الله فإن علم المريد أنه لا يستقيم قلبه ولا يسلم دينه إلا بالتجرد عن المال وعن الأسباب البتة لازمه ذلك فإن كان له أزواج أو أولاد تجب نفقتهم وكسوتهم لازمه القيام بذلك وسعي له فإن أجز عن ذلك عجزا يعذره الشرع فقد خرج من الحرج وسلم من الإثم. Sebelumnya sudah kita kongsikan mengenai hakikat dunia. Nabi Muhammad SAW memberitahukan hadis yang sebelumnya itu bahawa dunia ini adalah penjara yang untuk orang beriman dan surga untuk orang kafir. Sekaya apapun orang beriman, masih belum ada kebebasan untuknya di dunia ini. Masih terkekang dengan peraturan, masih terbelenggu dengan hukum hakam. Jika kadar dunia seberat sayap nyamuk di sisi Allah, niscaya tidak akan minum darinya orang-orang kafir, dan sesungguhnya Dia Maha Suci sejak menciptakannya. Dunia tidak pernah memandang dunia ini. Yani dunia yang tak pernah ditengok, dilihat oleh Allah SWT. Dunia yang memalingkan hamba ini kepada selain Allah SWT. Baik. Ketahuilah, sesungguhnya rizki telah ditetapkan dan dibagi. Baik. Ini keyakinan kita. Sebab kita sebelum lahir, 4 bulan kita di kandungan ibu kita, semuanya telah ditentukan oleh Allah SWT. Rizki itu termasuk kesehatan, keuangan, kemudian keselesaan dan kenyamanan hidup. Itu adalah rizki daripada Allah. Allah menentukan rizki seorang bukan setakat di hari lahirnya, tapi daripada lahir sampai kematiannya. Dari lahir dari kematiannya.
Yang disebut rizki itu apa? Rizki itu apa? Rizki ya, secara umum. Syekh Ahmad bin Ruslan secara ringkas memberi pengertian rizki. Rizki dikatakan warizku ma yanfa walau muharrama. Rizki adalah sesuatu yang memberi manfaat kepada manusia. Rizki itu yang memberi manfaat. Ini secara umum ya, walaupun pembahasan rizki, ta'rif rizki itu sangat banyak para ulama. Tapi dalam kitab Zubad, Syekh Ahmad bin Ruslan dalam fikih itu, dalam kitab muqaddimahnya, warizku ma yanfa, rizku adalah sesuatu yang bermanfaat. Jadi kita ada manfaat, apa yang kita boleh ambil? Oh, alhamdulillah boleh disampaikan melalui kereta, manfaat kereta, rezeki kita tu kereta. Oh, ada spek mata ni, kalau tak ada spek mata saya tak terlalu nampak, ada manfaat. Ini rezeki. Oh, saya tak boleh nak menulis, melainkan ada pen, ada buku, itu rezeki. Jadi pen, buku, semua yang ada manfaat adalah rezeki. Selipar kalau tak saya sakit jadi manfaat, tak kepanasan, tak kena duri, tak kena paku, juga rezeki. Walaupun yang kita ketahui, rezeki itu adalah sesuatu yang dah masuk tenggorokan kita, kan? Yang kita maklumkan seperti itu. Atau pakaian yang kita pakai sampai hancur. Kalau pakaian seperti ini, kita pakai ni, itu belum rezeki kita. Maksudnya sebetulnya kalimat itu belum 100% rezeki kita. Tapi sebahagian ini sudah rezeki kita sebab kita sudah ambil manfaat. Sebab kenapa lala sekali ada sebagian orang beli pakaian, dia pakai pakaiannya, kemudian dia mati sebelum rusak pakaiannya. Akhirnya yang meneruskan memakai baju tadi atau pakaian tadi adalah ahli warisnya. Maknanya apa? Maknanya orang ini bukan rezeki dia, tak rezeki juga, tapi tak 100% milik tuan sebelumnya. Ada ta'rif daripada Syekh Ahmad bin Ruslan itu lebih mengena. Ma yanfa, rezeki adalah sesuatu yang memberi manfaat. Walau muharrama, walaupun haram. Cuma Ustaz, iyalah rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah. Nantinya kita ini nak jemput dengan cara apa? Nak cara betul ke cara tak betul? Sebab orang kalau bukan rezekinya, dia tak akan boleh mengambil manfaat. Contoh kan, nak ambil paling senang makanan contohnya. Makanan ni kalau bukan rezeki kita, kita tak akan sampai kepada mulut kita. Sebab tu rezeki kita walaupun kita mencurinya, ya sudah rezeki kita walau muharramah. Jadi sesuatu yang manfaat walaupun haram itu adalah rezeki. Tapi ini takrif rezeki yang bukan sepatutnya kita cari atau tuntut. Yang perlu kita cari dan kita tuntut, kita berusaha untuk mendapatkannya adalah yang halal. Sebab kenapa rezeki normalnya adalah halal. Allah tentukan, oh fulan ini dia akan makan ini, makan ini, makan ini. Bahkan obat-obatnya pun ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Rezeki kan kita kan kalau pening, ya, kemudian makan Panadol, makan obat apa saja, kan ada manfaat kan? Pening tu hilang, sesema makan, hilang sesema kan? Maknanya apa? Obat tu rezeki juga. Dan itu semua sudah ditentukan oleh Allah SWT, ditetapkan dan dibagi. Bukan setakat ditentukan, kemudian dikirakan. Jadi berapa rezeki dia? Kalau kita rezeki ya ringgit lah, berapa juta satu dalam kehidupan kita. Dan kita tak tahu. Pembahagian tu pasti. Jatah atau kadar jumlah rezeki itu sudah pasti ada pada kita. Tapi kita tak tahu berapa jumlah rezeki kita. Bahkan yang terbaki nanti ni, dari baki kehidupan kita, berapa rezeki kita tak tahu. Ada yang tahu ke rezekinya berapa? Ojak lagi saya akan mungkin makan 5 suapan saja. Lepas tu sakit gigi tak boleh 5 suapan, tak dapat macam tu. Jadi ini keyakinannya adalah rezeki sudah ditetapkan dan dibagi. Dan rahasia rezeki itu tak pernah salah alamat. Tak ada rezeki salah alamat sudah. Istilahnya wa qasimun lak yasil yadek, kata Imam Haddad. Bahagianmu itu pasti akan sampai kepadamu. Dan bagian orang lain tak akan sampai. Bila dah bahagian kita, itu akan sampai kepada kita. Tapi kalau bukan bahagian kita, tak akan pernah sampai. Oleh sebab itu kalau ada orang jual, ya, sama-sama jual nasi sebelah-sebelah, bila memang rezeki kita yang masuk kepada kita, customer tu,
Orang yang imannya kuat, dia tak akan bising sudah. Oh kenapa kedai sebelah saja yang ramai kah semua? Masuk sana masuk. Mungkin guna bomoh pun. Tabur garam. Padahalnya kan selalu tabur garam ya. Untuk apa Ustaz? Oh tak tahu ya. Oh tak tahu. Oh tak tahu, ingat tahu. Tak ada yang buka kedai. Jadi selalunya macam ni, selalunya kalau ada orang dengki tu, dipasang-pasang apa kan. Jadi dianjurkan untuk kita tabur garam di depan kedai kita. Nah, kalau pergi Surabaya, insyaAllah pagi-pagi tapi orang ni selalunya. Sebelum buka kedai, dia akan ambil satu bekas macam tu. Satu bekas, kemudian letak garam, air, disiram-siramkan. Itu bukan siram tu. Untuk netralisir, untuk membersihkan orang-orang dengki, kononnya lah macam tu. Tapi memang kalau orang-orang ni untuk bersihkan orang-orang dengki, ya memang ada. Memang ada orang dengki diletak benda-benda orang yang kedai tu tak nampak, ya kan? Masakan tu busuk, masuk saja kenapa restoran ni busuk selalu. Jadi tak lalu, nak makan tu tak lalu. Ada seperti itu. Ya guna-guna jin tu kan. Itu boleh boleh kafir tu kalau datang menggunakan jin seperti itu. Nak netralisir rumah tu. Kalau rumah, kalau ada tamu ditabur garam, insya-Allah cepat pulang tamunya. Itu kan borak-borak kan maksudnya. Oh, takut dia pasang apa-apa. Oh, tak perlu ni. Baca zikir saja kita. Baca Wardul Latif, Ratif Haddad. Itu orang sana, saya tak cerita untuk buat ni. Maksudnya, ini kan ceritanya, rezeki tu kalau bukan rezeki kita, dia tak akan sampai lah customer apa. Tak perlu begitu fikir pelik-pelik. Lepas tu apa yang perlu kita buat? Ya baca zikir pagi. Seperti Sayyidina Ja'far, apa nama? Kalau buka kedai itu Bismillahil-Fattahul Alim. Bismillahil-Fattahul Alim dibuka kedainya. Sayyid Junaid Al-Baghdadi, mereka para wali-wali ini juga buka kedai juga. Kalau boleh ikut Sayyid Junaid Al-Baghdadi. Di sebelum buka kedai, di gerai itu sebelum dibuka, krek macam tu kan, tarik. Dia solat 1000 rakaat depan kedainya. Lepas tu baru solat, baru masuk. Sebab kenapa? Supaya keyakinannya tu, yang memberi rezeki itu bukan kerjanya. Tapi rezeki ini hanya untuk dapat keberkahan. Kalau kita kan lain, keyakinan kita, normalnya kita, kalau kerja ni dapat ini, dapat ni rezeki ini. Jadi rezeki itu dari kerja. Rezeki itu dari kerja. Itu susah nak hilangkan tu. Padahal kan ya memang kita perlu jalan, tapi jangan jadikan jalan tu adalah kunci. Jalan ya jalan. Tapi hasil tu bukan daripada jalan tadi ya. Kita memang perlu melalui jalan, buka kedai apa semua. Tapi kuncinya, rezekinya, hasilnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh dikatakan sesiapa yang merasa rezekinya sempit bila dia tak pergi pasar. Oh, saya kalau tak pergi pasar atau pergi office lah kalau gitu. Kalau saya tak pergi office, saya tak ada rezeki nantinya. Ini sudah memberikan kesimpulan yang beri rezeki itu kerjanya, bukan Allah sudah. Lepas tu Ustaz, saya tak kerja. Tak, suruh kerja. Tapi jangan sampai berkeyakinan kerja itu yang memberi rezeki. Itu agak susah kan? Agak susah. Hah? Apa dia? Ciri-ciri. Oh, syirik. Oh, syirik tak. Syirik tak. Ya, kalau orang yang maklum bahaya juga keimannya. Macam mana dia berkeyakinan itu adalah memberi rezeki, sama dengan kita makan lah. Kalau aku tak makan, dia tak kenyang lah. Kan secara tak langsung dia, makanan tu yang mengenyangkan dia. Hakikatnya apa? Hakikatnya ya Allah yang beri kenyang. Ada orang yang makan satu ni, pinggan kecil ni, kenyang dia.
Kalau kita tak kenyang, ada orang. Jadi bukan pasal banyak sedikitnya makanan, tapi memang rasa kenyang itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebutkan bahwasanya dia ini telah menafikan selain Allah. Manfaat itu pada selain Allah tak ada. Hanya jalan-jalan yang tertentu. Tapi kerja itu kena dituntut. Kerja ini kita kena kerja lah. Kalau orang tak kerja, tak tanggung jawab nantinya. Sebab kenapa? Sebab ada sabda Nabi seperti ini. Inna minaz zunubi dzunuban. La yukaffiruha shalah wala shadaqah wala siyam illa alham fir rizq. Ada satu dosa ni yang tak boleh dihapus, tak boleh dilebur oleh puasa, oleh solat dan sedekah. Yang boleh meleburnya hanya pening kepala sebab tak dapat rezeki. Tak kerja tu, menjual tu tak laku. Berniaga tu tak berjaya. Orang yang tak berjaya, pening sebab hujan, jual es, lepas tu hujan pula satu hari. Siapa nak beli es? Dah sejuk kan. Jadi kan pening, macam mana dia pening dia, risau dia dan kesedihan dia itu melebur dosa-dosa dia. Melebur dosa dia yang tak dapat dilebur oleh perkara yang lain. Sebab dosa ini kan seperti penyakit kan. Dosa ini kan seperti penyakit. Kita ni ada sakit gula, ada sakit darah tinggi, kolesterol, macam-macam kita punya sakit. Obatnya lain-lain. Oh kalau gula yang ni, kalau kolesterol yang ni, kalau darah tinggi yang seperti ini. Dosa pun macam itu juga. Ada dosa yang diampuni dengan solat, ada dosa yang diampuni sedekah, ada dosa oleh puasa, ada dosa yang diampuni hanya melalui kesedihan atau kesusahan ketika dia tak berjaya dalam niaga. Bukan tak berjaya, dia niaga itu dah berjaya. Dia tak dapat hasil daripada kerjanya. Ini ampunan. Jadi kalau dilihat daripada ini, orang yang niaga dan tak laku, dia akan bersyukur. Sebab orang paling kurang dia dapat ampunan dosa. Yang kerja ni, kalau orang yang kerja ya, tapi kerjanya ini adalah kerja untuk menafkahi. Kerja menafkahi anak, isteri, kemudian orang tuanya mungkin, ya, untuk menjaga dirinya supaya tak minta. Orang kerja yang seperti ini nih, seperti mujahid, seperti orang yang berjihad di jalan Allah, yang tak pernah balik-balik rumah, atau seperti orang puasa, tak pernah buka-buka puasa nih. Pahalanya sangat besar. Bahkan nanti kalau bertemu Allah, orang ni mukanya akan bersinar seperti malam bulan purnama. Siapa dia? Itu yang di tepi-tepi jalan. Tapi dengan syarat kehidupan kerjanya itu memang untuk kehidupan keluarganya, bukan nak kumpul-kumpul harta ya. Bukan untuk bergaya-gaya dengan bila dah banyak harta itu cerita lain sudah. Tak, ini memang untuk keperluan dia atau keluarga dia, atau dia ada anak yatim yang dia nafkah, dia sponsor, dia tanggung. Dah saya ada anak yatim di pondok ini, atau ada anak buah saya, atau ada orang tua, atau dia akan sedekah ke masjid misalkan. Jadi tanggungan tu sabilil khair, jalan kebaikan kan, semuanya untuk jalan kebaikan. Dikatakan orang seperti ini dikira mujahid. Bahkan orang yang solat di masjid itu boleh kalah dengan yang ni. Dengan yang siapa? Dengan yang tepi jalan tu. Dengan kadang yang gayuh basikal kan. Kalau kita tengok kan, gayuh basikal tu kita pandang remeh kan. Apalah orang ni. Tak ada nilai di hadapan kita. Tapi di hadapan Allah dia besar seperti mujahid. Dahlah kita tak zikir, kita tak solat, kita remehkan dia. Sedangkan dia di hadapan Allah lebih mulia daripada yang solat di masjid. Oleh sebab itu Nabi Isa AS ketika melihat ada orang ibadah jadi, ya kalau sekarang masjid lah. Ibadah je kerja dia, ibadah je. Tak kerja ke orang ni? Ditanya oleh Nabi Isa. Nak apa? Ente rajin ibadah, Masya Allah. Iya saya ibadah. Nak jadi apa? Saya nak jadi orang yang paling ahli ibadah. Nak ahli ibadah, diakui ahli ibadah. Lepas tu ente tak makan. Ente makan dari mana rezeki? Oh saya tak makan sebab abang saya bagi saya makan. Oh maknanya abang awak lebih ahli ibadah daripada awak. Abang dia tu tak selalu ke masjid. Ya tak boleh tinggal lah 5 waktu ya. Kalau orang kerja tinggal 5 waktu tu bukan mujahid itu sudah. Apa nama? Ini apa nama? Mujahad ya. Mujahad.
Jadi dia apa nama? Dia di masjid saja, abang dia kerja. Abang dia lebih ahli ibadah daripada adiknya. Tak, maksudnya macam ni. Rizki itu ditetapkan Allah, tapi cara menjemputnya tu ada ikhtiar dari kita. Ada ikhtiar. Jadi kalau harta untuk 1 tahun ni kita dapat rezeki 100,000 misalkan. Ya nanti dalam berapa hari-hari dalam masa setahun tu kita akan diberi pilihan cara oleh Allah SWT. Wa hadainahun najdain, dan aku bagi petunjuk kepada dia najdain, 2 jalan. Jadi ada jalan ni jalan betul. Kalau rezeki itu rezeki dengan halal, ada rezeki yang tak halal. Seperti itu. Kan ada orang yang ada projek misalkan, atau buat rumah atau projek apa kan, ada yang seleweng kan, bab-bab macam ni kan. Oh tulis ya, nanti ini sebetulnya 50,000 je, tulis 100,000. Ya lalas sekali dia, rezeki dia juga itu nanti. Dia akhirnya ada rezeki, dapatlah dia 100,000, tapi dia tak pikir akan kemudiannya. Tapi kalau dia cari yang halal dapat 50,000, kemudian yang 50,000 dapat juga. Bahkan lebih lama. Kalau yang ni akan habis juga. Rizki itu pasti dapat. Tapi caranya kena jemput dengan cara yang baik. Yang tetapkan tu rizki ya. Tapi caranya tu halal haram tu kita yang menentukan. Kita ada ikhtiar, diberi kekuatan untuk memilih oleh Allah SWT. Bukan Allah. Ini ya memang semuanya ketentuan Allah. Tapi kita kan ada diberi bagi ikhtiar kan. Tak boleh kita katakan dah minum arak semua, Allah takdirkan saya minum arak. Tak boleh macam tu. Allah takdirkan saya mencuri, Allah takdirkan saya jadi menteri yang rasuah contohnya. Tak boleh. Ya, istilahnya kan dia boleh kan jadi menteri yang jujur atau jadi pemimpin yang betul. Jadi pilihannya. Kalau macam tu Allah berkata nanti kepadanya, engkau ditakdirkan masuk neraka, ya sudah diam. Kalau saya ditakdirkan minum arak, saya ditakdirkan rasuah, nak buat apa lagi? Ya sudah, nanti jangan cakap apa ya kalau masuk neraka ya. Nanti jawapannya engkau ditakdirkan masuk neraka. Jangan nak buat apa lagi macam tu. Ya kalau memang tak betul ya zalim. Maksudnya yang sepatutnya dapat dengan markah atau nilai hasil kerjanya ini tapi dia bagi yang lain, ya zalim. Akhirnya dia yang naik pangkat, dia yang dapat gaji lebih. Ya sama. Dapat rezeki cara macam tu. Dia bukan rezeki orang lain ambil rezeki dia. Tapi dia ambil rezekinya dengan cara tak betul. Tak, kalau memang kan ada peraturan ya. Kalau ada peraturan, kalau kerjanya seperti ini, dia akan naik pangkat. Oh tak tahu di nilai macam ni, lalas sekali dia melanggar peraturan, kan zalim orang tu. Tapi kalau seperti tak ada peraturan, suka hati saya lah. Engkau memang kerja baik tapi kurang kurang hormat, kurang apa kan. Kerja cantik tapi kurang manusiawi istilahnya. Kurang menjiwai dalam kerja, kan ada orang seperti itu. Kerja straight tapi kurang menjiwai kerja. Dipilih orang yang dapat menjiwai. Yang ini kita dapat kekal bisnes dengan yang ini. Tapi ini walaupun ini tak dapat kekal. Ya kita bukan zalim kalau seperti ini. Dia betul, bukan zalim. Memang itu baik. Baik, pembahasannya itu selepasnya tu. Tak apa sekejap. Sebab sikit sangat kita baca ni. Ini kan. Ketahuilah sesungguhnya rezeki telah ditetapkan dan dibagi. Sebagian dari hamba dihamparkan, diluaskan rezekinya. Dihamparkan dan diluaskan baginya rezeki. Sebagian yang lain disempitkan, semuanya adalah hikmah daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Masalah orang yang tak kerja tak apa, itu pasti ada rezeki dia. Rezeki itu nanti ada ada terbagi menjadi 2. Ada disebut tajarrud. Tajarrud ini memang dia tak melaksanakan sebab musabab sudah. Sebab musabab dia tak buat. Dua-dua ni kalau yakin tak ada masalah. Ada lagi orang satu ni, ada orang yang ambil musabab. Yang satu memang mengosongkan diri daripada selain Allah. Dahlah kalau Allah memang kalau memang rezekiku ada, Allah pasti sampaikan aja. Ada lagi tak, kita kena gerak dulu. Al-harokah barokah. Orang yang bergerak, yang keluar usaha akan dapat berkah.
Ya kan ada kaidah al-harakah barokah. Siapa yang bergerak itu dapat berkat. Tapi kalau tidur saja tak berkat dia. Sakit, banyak sakit. Tapi kalau orang yang gerak, naik tangga, besi-besi, gerak tangannya, ini apa semua, apa gosok baju, ini iron baju semua. Dapat berkah, badannya kekal, sehat. Al-harakah barokah. Orang yang keluar dapat kerja, dapat walaupun dia cari kerja, tak dapat kerja hari itu, dia dapat berkat. Dia akan tahu, oh jual ni, oh, ada barokah dapat. Itu ada yang berkeyakinan seperti ini. Ada lagi yang tajrid. Dua-dua ni betul sebetulnya. Kalau memang rezeki Allah memang akan sampai. Imam Syafi'i pernah ada seorang ulama, Imam Syafi'i kalau tak silap. Seorang ulama ni dua, yang satu kena buat sebab baru kita dapat rezeki. Yang satu tak payah ente, tak payah pergi mana-mana. Kalau dah rezeki sampai. Tapi kita tak sampai ni, bab ini makam ni kita tak sampai. Kalau tak percaya jangan keluar rumah lah. Ada orang bagi beras tak kan nanti ya? Duit tak ada kan? Kita kena keluar dulu baru nanti ada rezeki, ada kerja. Ada sebagian orang seperti itu. Akhirnya dua ulama yang berbeza keyakinan, bukan keyakinan tauhid, tapi keyakinan bab ini. Saya tak perlu keluar, tak perlu bekerja. Saya dah ditulis rezeki saya, rezeki akan sampai. Tak, awak kena jemput itu rezeki, tak boleh diam sahaja. Akhirnya, dah aku macam tu keyakinan, ya sudah. Dia akhirnya keluar rumah. Dia keluar rumah, di sana ada pokok tu, ada buah kan. Ada buah apple macam tu. Jatuh apple-nya. Tengok, aku keluar je jatuh apple ni. Kalau tak keluar, tak kena. Tapi aku malas nak makan apple. Dicampak kat dalam. Ni aku tak nak makan apple. Tengok, aku tak pergi mana-mana pun dapat apple juga. Dia katakan yang dalam. Ya sama-sama yakin kan. Sama-sama yakin. Ada juga orang yang tes keyakinan. Kan pernah tahu ya, yang tes keyakinan tu. Jadi dia ni berkeyakinan ada rezeki. Kalau saya hidup pasti ada rezeki. Tapi saya tak naklah jemput rezeki. Lala sekali apa? Lala sekali dia duduk dalam gua. Diam saja. Ya. Kemudian ketika dia duduk dia tak makan apa semua, ya dah waktunya dia makan, ya dia akan makan juga, ya. Kalau dia dah waktunya makan dia akan makan. Tapi dia tak nak pergi mana-mana, tak nak masak apa semua. Duduk ya, diam dalam gua duduk. Ya zikirlah. Zikir dalam hati. Lala sekali hujan lebat. Lepas hujan ada satu rombongan lalu. Alamak hujan. Rombongan ni nak berteduh kat mana ni? Oh ni ada gua, masuk dalam gua. Rombongan ni alang-alang kita berteduh, keluarkanlah roti kita panaskan, kita buat dibuat. Orang ni duduk je, terkejut, ada orang sini. Ini orang ke batu ni. Diam saja orang ni, yang dia nak tahu Allah ni bagi rezeki macam mana dia. Jadi dia duduk saja. Kemudian yang masak tu dah siap. Tuan makan tuan, sila dijemput. Diam saja. Tuan diletak depan dia. Roti tu, ya mereka dah makan, ada roti tu diletak depan dia. Kata, kasihan mungkin dia tak tahu. Cuba sentuh. Tuan makan, dia diam saja. Mungkin dia tak boleh kunyah, tak boleh angkat tangan kot. Akhirnya disuap. Lala sekali masa disuap baru dia gelak. Macam ni ya Allah SWT bagi rezeki. Jadi kalau dah sampai juga. Walaupun dia tak masak, dia tak beli roti ke pasar, dia pun tak buat apa, bahkan sampai kat mulut dia. Tapi jangan coba-coba ni. Coba duduk rumah, siapa nak suap kita ni? Iyalah kalau ada keluarga mungkinlah kan. Tapi makam tu tinggi. Rezeki tu pasti. Dan ada sebagian orang yang rezekinya sempit dan juga ada sebagiannya yang sangat luas. Dan itu adalah hikmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang yang memang diluaskan rezeki sebab kalau dia fakir, dalam satu hadis qudsi kan, takutkan dia kafir. Kufur. Kalau kita dibuka kepada kita jalan-jalan dunia, mungkin kita akan cari dunia tanpa ingat halal haram sudah. Ada sebagian orang seperti itu. Ada juga yang disempitkan rezeki dikarenakan takut kalau kaya dia akan lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi semuanya ada. Tak, saya kalau kaya saya akan sedekah. Janganlah, sahabat Nabi itu dah ada. Dikatakan dalam satu hadis Rasulullah SAW. Nabi bersabda riwayat Imam Tirmidzi. Mazibani ja'iani
ursila fi ghanamin bi afsadalaha min hirsil mar'i 'alal mali wa syaraf alaihi. Dikatakan tidaklah 2 ekor serigala. Tidaklah 2 ekor serigala yang dalam keadaan lapar. 2 ekor serigala ini lapar sangat. Wah, ini kalau jumpa. Kemudian dilepaskan kepada 2 ekor serigala ini 1 ekor kambing. 1 ekor kambing dilepaskan. Itu oleh Nabi lebih menakutkan lagi bila seseorang ini ya, dibuka untuknya, lebih menakutkan lagi daripada serigala ini, daripada orang yang tamak harta dan dibuka kepadanya harta. Macam mana kalau serigala yang lapar 2 ekor tadi? Dia akan makan, tapi kalau dah kenyang dia akan berhenti. Dia tinggal, dia akan bagi yang lain. Kan burung gagak, burung-burung yang makan daging ini biarkan, atau binatang-binatang lain dia biar. Tapi kalau manusia, kalau dah dapat duit, dia akan tendang sini, tendang sana. Dapat duit banyak pun dia akan tendang orang juga. Oleh sebab itu, orang yang ada tamak ke harta ini lebih menakutkan daripada serigala yang lapar. Bahkan dia tak akan sedekah, dia akan ada harta lagi. Adik dia pun akan ambil hartanya, akan lebih buas daripada seekor serigala tadi. Itu sabda Nabi Muhammad SAW. Jadi kena hati-hati dengan harta ni. Wasyaraf alaih, termasuk juga harta adalah apa? Merasa mulia dengan dunia. Itu susah, merasa mulia dengan dunia. Bahkan dalam riwayat Imam Bukhari ada hadis juga, hati orang tua ni, kita dah tua kan, hati orang tua ni akan otomatik muda. Hati dia, orangnya tua tapi hatinya akan muda pada 2 perkara. Apa dia? Ingin hidup lama dan cinta harta. Kalau dah cinta harta, tak rasa tua dia sudah. Kalau tak ingat mati, dia tak rasa tua. Dia muda je, padahal dah 100 lebih. Padahal dah tua. Jadi 2 perkara ini akan membuat hati orang tua rasa muda. Tapi bukan terpuji. Kan? Bukan terpuji. Sebab kenapa? Sebab seperti yang hari itu. Orang yang sangat cinta dengan kebun luas. Setiap hari pergi kebun, sampai lupa dengan solatnya. Lalu sekali nazak, apa yang dia minta? Tanah kebun dia. Kan? Jadi dia punya kebun luas, kebun durian, macam-macam dia punya kebun. Kemudian sakit terus, tenat sakit dia. Cakap kan, anak dia tanya, ayah nak apa ni? Ayah nak tanah apa? Tolong ambilkan tanah kebun ayah. Dia jadi suka sangat, cinta sangat dengan harta ni. Sampai nak mati pun dia tak ingat. Rasa muda lagi, rasa panjang. Akhirnya anak malam-malam macam ni, nak buat apa pergi kebun dia jauh. Ya, nak pergi ke Marin Highland je ni. Jauh kebun dia. Jadi akhirnya sebab rumah dia besar, dia ambilkan tanah yang belakang rumah. Ya, dia ambil. Ini ayah. Dicium. Tak, ini bukan kebun, bukan tanah kebun ini. Ini tanah rumah, saya tahu. Ya. Akhirnya pergi juga dia ambilkan tanah tu. Ya, dicium, disedut. Macam minyak wangi. Ini baru kebunku. Ini baru tanah kebun. Mati terus orang. Jadi rezeki dia dapat mencium bau tanah kebun. Jadi itu kata Rasulullah SAW, hadis riwayat Imam Bukhari wa Muslim. Ya. 2 perkara ini akan membuat muda hati orang tua. Ingin kekal di dunia, ingin hidup di dunia, lupa kematian. Hubul aish fid dunya. Ya. Mencinta sangat hidup di dunia ini dan juga mencintai harta. Kalau ada orang cinta harta, sudah tua-tua keju. Ada sebagian orang kan, ada juga yang alhamdulillah sebagian orang mukmin dibuka oleh Allah SWT. Akhirnya dia kalau dah tak kerja atau dah lah penat lah, bagi anak-anak lah yang kerja sekarang, penat nak kerja-kerja, nak bersaing, ada competition apa semua. Ada juga alhamdulillah kalau seperti itu. Ada juga yang tak bertaubat kepada Allah SWT. Baik. Dikatakan, jika engkau wahai para murid, jadi ada 2 jenis orang yang dapat rezeki, ada rezeki luas, ada rezeki sempit. Semuanya pasti ada hikmah daripada Allah SWT. Sebab semua ketentuan Allah ya.
Semua adalah ketentuan Allah. Dan Allah menentukan sesuatu yang terbaik pada hamba-Nya, itu keyakinan kita sudah. Kalau ada orang yang duduk di tengah jalan raya ni, terlanggar lori, itu dah memang dia usaha dia memang terlanggar lori. Tapi ada juga orang yang duduk dalam kedai, lori masuk dalam kedai tu. Ya nak buat macam mana lagi dia? Ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi rezeki itu macam itu juga. Allah menentukan pada sebagian hamba-Nya, ada yang sudah usaha tak dapat. Tapi banyak pahala dia dapat berkahan. Ya kalau dia faham, kalau tak faham ya bunuh diri mungkin dia. Ada juga orang yang usahanya sedikit tapi hasilnya banyak. Ini takutnya adalah pasti ujian lah pastinya. Dua-dua adalah bentuk ujian. Kesempitan adalah ujian, keluasan rezeki juga adalah ujian. Agak-agak mana yang lebih susah dalam ujian? Yang luas rezeki susah ke atau yang sempit rezeki? Sempit kalau pikiran kita kan. Kalau orang sempit rezeki itu datang masjid. Kalau orang luas rezeki lupa masjid. Kebanyakan kalau orang sempit rezekinya itu ingat Allah. Kalau ukurannya itu kehidupan kita di dunia, ya yang luas rezeki itu lebih mudah. Tapi kalau ukurannya adalah ingat Allah, kita ingat Allah, yang sempit lebih mudah. Orang sempit rezeki, ya Allah, sebut ya Allah, jaga dia. Ya Allah, nak makan susah. Ya Allah, tak ada ini, ya Allah, banyaklah ya Allahnya. Orang yang luas rezeki, ya kalau tak bersyukur ya ujian dia lah. Kalau alhamdulillah. Ada orang yang alhamdulillah saja. Tapi ada juga selalu sibuk dengan dunia, pamer. Oh, nak pakai baju apa ni malam ni? Nak pakai tukar mana tu kan. Kerana Allah yang kan, untuk saya pun tukar baju juga, jangan risau. Saya kadang ada hijau, ada putih. Tapi kerana Allah SWT, nikmat Allah kita gunakan. Baju baru kita gunakan untuk ibadah kepada Allah. Ya. Niat kerana Allah, jangan kerana selain Allah. Baik, jika engkau wahai para murid termasuk hamba yang disempitkan, baik, kalau kita termasuk orang-orang yang sempit rezekinya, apa yang perlu kita buat? Kata Imam Haddad, maka bersabar. Bersabar, qanaah, menerima dan relalah atas apa yang dibagikan Tuhanmu untukmu. Sebab apa? Ketentuan Allah pasti yang terbaik untuk kita. Itu keyakinan kita. Para ulama bukan semua miskin. Ramai ulama yang kaya-kaya ni. Para sahabat yang masuk surga ni, yang dijamin masuk surga 10 orang kan. Itu yang 8 orang kaya raya. Ya kuncinya mereka tak ada dunia dalam hatinya. Dunia hanya di luarnya saja. Yang kaya. Tapi kalau memang disempitkan rezekinya, maka kena bersabar. Bersabar tu macam mana bersabar? Ya bersabar terus ikhtiar. Oh, saya dah tak dapat makan, saya dah tak dapat duit, ya cari kerja lagi. Itu bersabar, bukan bersabar duduk diam. Kalau duduk diam tu nama dia putus asa nama dia. Dalam ibu, abang penat lah, kerja sana kerja sini tak cukup juga, penat lah, nak duduk rumah je lah. Itu putus asa budak ni. La ta'asu min rahmatillah, jangan pernah putus asa daripada rahmat Allah. Bersabar, kerja je sikit-sikit apa sikit. Kan ada orang yang mula-mula tu kesulitan, susah nak kerja. Lala sekali senang dia. Senang dibuka ni. Kuncinya apa? Sabar. Oleh wasta'inu bisabri wassalah. Termasuk tanda kesabaran adalah orang ni meneruskan ikhtiar dia dan tak ada keluhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bersabar nama dia. Tapi susah ni, sabar ni senang cakap, susah nak buat. Ya. Orang sakit, obat ni, obat sana, obat sini, obat sana, tak sembuh, sakit lagi, masih tinggi lagi dia punya ni. Kan ada banyak. Macam mana Ustaz, saya nak sabar Ustaz, saya dah sabar, teruskan saja ikhtiar. Teruskan ikhtiar. Baik, qanaah menerima dan rela. Rela ini ridha kepada Allah SWT. Siapa yang ridha dengan ketentuan Allah, maka Allah akan ridha dengannya. Maksudnya apa? Maksudnya kita ridha dengan ketentuan Allah. Allah ridha juga dengan amalan kita ni. Tengok amalan, alah secuik je amalan dia. Tapi Allah ridha, dah lah tak apalah, masuklah. Macam. Kalau kita ridha dengan ketentuan
Allah. Ketentuan Allah pada anak kita, pada kesehatan, pada harta kita. Maka Allah akan ridha pada kita. Ridha pada kita maksudnya akan diterima apa saja yang kita bawa nanti menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kan orang ketakutan, ala orang ni pula dah Allah dah ridha orang ni, masuklah. Ya Allah, aku tak ada tiket. Contohlah, masuk je lah, tak ada tiket tak apa. Itu diridhai namanya. Hasil daripada rela yakni ridha. Tuhanmu untukmu. Baik, jika engkau termasuk hamba yang diluaskan rezekinya, baik yang sempit, yang perlu dibuat 3, bersabar, qanaah dan ridha, rela. Bukan rela ridha. Jika engkau termasuk hamba yang diluaskan rezekinya, apa yang perlu dibuat? Maka pakailah secukupnya. Kalau ada pakaian, pakai, jangan melampau sangat ya. Melampau tu berapa? Ya, ikut kadar normal lah. Mungkin satu orang satu almari cukup. Satu almari yang 3 pintu tu. Bukan satu almari 1 pintu, insya-Allah tak cukup. Kalau satu orang 1 bilik baju dia, wallahu a'lam kalau itu. Kan ada sebagian macam ini bilik baju saja. Jadi gantung. Itu bahaya tu bajunya tu. Iya, jadi artis akhirat tak apa. Istilahnya usahakan baju-baju kita ini semuanya pernah digunakan untuk ibadah lah, jalan kebaikan. Jangan setakat untuk pertunjukan saja. Tapi untuk ibadah. Kalau boleh baru-baru terus buat solat kat rumah. Terus buat datang silaturahim atau ke balik kampung ke, tak ada masalah. Balik kampung dapat nikmat ibadah kan, balik kampung. Atau sakat solat atau majlis ilmu, majlis zikir, datang dengan baju tersebut. Baik. Maka pakailah secukupnya dan ambillah kebutuhanmu, yakni keperluanmu. Kemudian lalu keluarkan sisanya, yakni yang baki di tempat kebaikan, keluarkan di tempat kebaikan dan jalan ke kebajikan. Ini caranya. Kalau tak macam ni, tak selamatlah orang yang luas rezeki ni. Ambil seperlunya, yakni sesuai dengan keperluan kita. Ustaz perlu apa? Ya ikut keperluan lah. Ada orang tu memang perlu yang boleh tahan lama contohnya. Kalau tak tahan lama kan jenis-jenis manusia jenisnya. Ada orang yang boleh terima yang biasa-biasa saja. Ada orang yang tak selesa dengan kain ni. Oh kain ni tak, bukan kerana murahnya, memang tak boleh pakai, gatal kadang-kadang. Ya. Kan ada orang gatal, alergik, keluar apa nama di sini. Jadi kena kainnya tu mahal sikit. Beli yang mahal. Tapi selebihnya jangan upgrade yang baru lagi, yang ini lagi elok beli. Tapi berikan kepada jalan kebaikan. Ini susah ni. Susah kalau luas rezeki itu susah, bukan senang. Kalau dah tak buat ini, yakni dikeluarkan, tak mengeluarkan bakinya itu di tempat kebaikan atau jalan kebaikan, memang berbahaya dah kita. Dalam ancaman Allah SWT. Ustaz, saya kereta macam mana Ustaz? Ya, tukarlah yang elok, yang tak meragam. Kalau kita pergi mana-mana tak sangkut kat jalan kan. Ya, tak ada masalah. Tapi kalau sampai 20 kereta satu orang ni, itu masalah sangat itu dah. Kan ada beberapa orang ni sampai 20, ada yang 10 kereta dia, satu orangnya. Ada pernah dinasihati, ada seorang hamba Allah ni ada kereta 30 dia. Anak dia tak berani sentuh kereta dia. Kereta semua 2 pintu, masih hidup orangnya. Akhirnya dinasihati. Ingat dah tua, ini harta kereta ni akan dihisap oleh Allah, ditanya oleh Allah SWT. Kenapa tak bagi satu? Kereta 2 pintu kan, bagi satu untuk tahfiz, bagi satu untuk ini. Dikatakan, tak apa, nanti kalau Allah tanya saya yang jawab. Oh tak apa, saya cakap haji, tak apalah haji. Cakap macam tu Ustaz, saya tanya Ustaz, ya tak apa dia nak jawab, tak apalah dia menjawab. Sampai jiran-jiran dia tu istilahnya terganggu lah sebab dia park kereta tu banyak sangat. Memanglah kawasan banglo, kawasan rumah sebiji-biji tu.
Tapi kalau 20, Bang Lu selalunya kan 6 ya. Ya ada mungkin yang 10, tapi masih keluar juga kereta itu. Masih di jalan-jalan, jadi mengganggu laluan. Tapi bukan untuk nilai orang ya. Istilahnya ini untuk bukan nilai atau salahkan orang. Takkan tak tahu kan jamaah siapa dia kan. Ya. Maksudnya apa? Maksudnya susah. Kalau orang luas sangat rezeki ini, luas ini susah memang. Melainkan seperti yang makcik tu, Puan Hajah tu, yang juta-juta diwakafkan selamba je. Hotel di hotel di Surabaya diwakafkan seperti macam tu je. Hotel tu hotel macam Concorde ni, lebih besar lagi. Dia sedekahkan untuk Nahdlatul Ulama, untuk persatuan, diwakafkan. Itu memang alhamdulillah. Tapi jarang lah. Di zaman Rasulullah SAW pun ada juga kan seperti itu. Kalau seperti itu dah lepas dia sudah. Ya seperti malam tadi yang disampaikan oleh tetamu kita, harta mula-mula adalah akan binasa, hancur. Tapi kalau dah disedekahkan dia akan kekal. Kan harta kita ini akan hancur. Melainkan kita sedekahkan kekal nih. Kekal di akhirat. Kita akan jumpa dia di akhirat. Hotel tu akan hancur. Tapi sebab dia sedekahkan, ya dapat hotel di akhirat. Bahkan Allah akan bermuamalah riba dengan dia. Kan riba ni kan haram untuk kita, tapi untuk Allah halal. Maksudnya apa? Allah akan, kau bagi pinjam berapa? Kau bagi pinjam ni, aku bagi bunga banyak. Innallaha harrama riba yurbis shadaqat. Dan Allah ni mengharamkan riba untuk kita, tapi Allah sendiri akan meribakan sedekah, menambah sedekah. Maknanya riba itu haram untuk manusia, tapi untuk Allah halal. Seperti itu. Baik, kebaikan dan kebajikan. Ketahuilah sesungguhnya tidak diharuskan bagi seseorang jika ingin masuk ke jalan Allah agar keluar dari hartanya jika ia memiliki harta. Baik, Ustaz, saya nak fokus kepada Allah SWT, tapi saya banyak harta. Nak buat apa dengan harta? Pegang dia dulu. Tak perlu dibuang, bagi sini. Tak perlu sampai habis lalas sekali dia jadi pengemis, tak fokus juga kepada Allah SWT. Dikatakan oleh Muhammad Dad, bila ada seseorang yang ingin menuju kepada Allah SWT, dia tak harus ini tak semestinya dia bagi orang tersebut untuk keluar dari hartanya jika ia memiliki harta, atau meninggalkan pekerjaannya dan perdagangannya jika ia seorang pekerja atau pedagang, peniaga. Saya tengah niaga, Ustaz, saya nak fokus ibadah. Teruskan je niaga. Niaga ni nanti hasilnya untuk jalan Allah juga ibadah. Pedagang atau pekerja sama juga. Tak perlu berhenti bekerja sebetulnya. Tak perlu berhenti bekerja. Saya nak berhenti bekerja lah, saya nak fokus ibadah. Jangan nanti tak khusyuk solat. Bukan tak khusyuk, lebih tak fokus nantinya. Alamak, kurang duit dah bulan ni. Selalunya ada duit setiap bulan, sekarang tak ada duit pula. Kan dah mending. Lepas tu akhirnya balik lagi kat dunia. Jadi menghabiskan harta atau meninggalkan pekerjaan dan perniagaan itu tak wajib untuk orang yang ingin fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab yang dia ada tu sudah boleh menjadi jalan kan? Boleh menjadi jalan menuju Allah. Bahkan yang diharuskan adalah bertakwa kepada Allah, takwa saja dalam segala keadaannya. Kalau niaga jangan sampai menipu, jujur, sampai wajib zakat, bayar zakatnya. Kalau ada lebihan sedekahkan, macam tu, bertakwa kepada Allah dalam segala keadaannya dan memperbaiki cara ia mencari dalam dagang dan pekerjaan, yaitu tidak meninggalkan ibadah fardu dan sunnah. Solat 5 waktu dijaga, yang sunnah jamaahnya juga dijaga, serta tidak tergelincir dalam hal-hal yang diharamkan dan tidak bermanfaat yang tidak dapat menolongnya dalam menempuh jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia kerja macam ni, jadi dia ikut satu komuniti pekerjaan dia. Komuniti ni buat satu, kan selalunya ada program-program buat apa, program fadi-fadi tu, program yang sia-sia, itu tak perlu diikuti. Adapun kerja tak perlu ditinggal, niaga tak perlu ditinggal. Istilahnya apa? Istilahnya jalan kita kalau ingin menuju kepada Allah SWT itu tak ada satu jalan yang susah sebetulnya. Teruskan saja kehidupan kita seperti apa, teruskan, tapi perbaiki saja. Kan seperti itu kan.
Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli qudri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa qillata ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akir rabbir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir wastur anta akramu man satar wa salatullahi ta'ashal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnas shifa wa ala al-alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil gurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih jazakumullah khairan katsira atas perhatiannya, salah silap kekurangan dan kelewatan tadi mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.